Embiyan, mon è dhâlem lakè binè nèka jhâ' sampè' bur-lebur ngèdingngaghi bhântana, oh. Mon ta' ghâlâ' ta' buktè. Embiyan mon la andi' keluarga, tutup masa lalu itu. Tutup masa lalu, buka lembaran yang baru. Jhâ' sampè' ka-moka'an sè lalu-lalu, ro. Dhâng-kadhâng sè la abit-abit akabin atokar-tokar pas ngoca', "Bân jhâ' ngis-bengis kangkong ko' sè endâ' ka bân kèng ollèna èpaksa." Apa dhâ sè ngoca' rèya, engko' sè mènta lambâ' bânnya'. Kèng ko' pas bâgi kano ka bâ'ân rèya, ko'. Ila neng-enneng, ra. Satèya la andi' ana' pètto' maghi acaca jârèya. Lu jhâ' maghi soro pènta ka orèng la dâ' sè endâ'. Betul? Apa ma' abhânta jârèya? Abâ' la andi' kompoy, abâ' ana' la jâ-rajâ, ana' la kuliah, bâdâ sè la mahasiswa, bâdâ sè la wisuda. Ta' osa mèkkèr ghânèka, pon. Mèkkèrè abâ' sè molè ka akhèrat. Huh, ma' lu tamburuan ma' ta' karè. Siah. Tako' berpaling ke lain hati. Menjaga suami dan istri itu jangan dijaga secara fisik, kita ndak mampu. Ndak mampu. Apalagi tempat tugasnya berbeda-beda, berjauhan. Ndak mampu. Kalau kita mau menjaga suami, menjaga istri, jaga pakai Fatihah. Jaga ngangghuy Fatihah. Bân bâkto Fatihaèn. Terserah sampèyan, bânnè ghunaan malolo Fatihaèn. Lakèna binèna. Kenapa? Karena itu tubuh kita, jiwa kita. Laki-laki itu separuh jiwa wanita. Wanita itu separuh jiwa laki-laki. Satu sama lain saling melengkapi. Satu sama lain saling melengkapi. Fatihaèn. Fatihaèn. Maka hakèkaddhâ mon lebur mokka'an rahasiana sè binè', berarti dia lebur mokka'an rahasia dia sendiri. Mon lebur mokka'an rahasiana sè lakè', berarti ghânèka mokka' rahasiana abâ' dhibi'. Kenapa? Suami ya istrinya, istrinya ya sudah suaminya. Mangkana ghulâ palèng ta' setuju dalam urusan belanja, pas bâdâ pèssè lakè', bâdâ pèssè binè'. Pèssè lakè', pèssè binè'. Pèssèna sè lakè' ta' èbâghi ka sè binè', pèssèna sè binè' ta' èbâghi ka sè lakè'. Ah, mon nga' ghânèka, kalau tubuh siap bersatu, kenapa uang kok tidak siap bersatu? Sè bhâghus dâ' remma, ya kamma sè andi'. Sampèyan andi' pèssè, Lè', bâdâ. Ghulâ terro bhuto nèka-nèka. Salama jhâlân ghus-bhâghus, kana' bhâghus. Bâghi, yerrep. Mending arisan yerrep, anu yerrep, pas dhi-budhina pas ngoca' sè lakè', "Ma' bân mellè kalambhi polè, Lè'." Jhâ' ros-orosan. Pèssèna engko' dhibi'. Bâdâ, bâdâ. Wah, bâlânjhâ malolo, online malolo. Wuh. Dhi-budhina sè lakè' pas ngoca', "Jhâ' ros-boros, Lè', saporana kèng tapècè' èko." Ta' bisa, dimma ma' dâlâ tapècè'. Adâ' carètana tapècè', adâ', kèng mècè'. Sè nga' mè' lakèna pegghel. Empèyan èla-bâlâi pagghun tapècè', tapècè', tapècè'. Pas dhi-budhina sè lakè' akabin polè. Kabin polè, pas ngoca', "Bân mabinè polè." Kèng takabin nèko, Pak.